Ur zel war lizer ke Lois Plan gant Juliette Cabasso-Roger. Ur blijadur e hat kawit Juliette kazetenerez a ken ur zirez ur media enklask splan. Ma chiriu, ni gonzei hag un neventieu i bet ur labourdoar hag un engro industrier i brer hag a leuiet ir bocha de zo de guntaing madentrao ur Juliette. Madar jeun aura genit. Ba ya, mon eudera. Un enklask neuve eus oiton boudem bannet a roulerien splan putch org ur penad aziar ur start-up Eco-Tree, pe Eco-Tree, ma fotor, un embregerer breton, hag e blant gwe, me a bentol fang netchetchen ekologel a ze. Non, just a war diskouez ara ekotri be a mad e pep qu'un ver, plant ara gwez, stourm ouz tomadur an in pe dioren ar vevle seurtet. A pep tra an ur honit ur Bernard an evel just. Neuze, laret zo bet gant Pierre-François Dumont Saint-Prier, unan eus diazezen ekotri, e ur business gounidus e halbea an ekologiez. Ar gompagnonez zo bet savet e daouvil c'hwezek hag a zo bremañ e kerz tost da 1500 hektar, ouzhpenn pemkan ane e Breizh. Adrugareze e c'hall gwerzhañ diskoulmoù diazezet war an natur, ma karit. Neuze pezadal ve evidant an dud, me drestol evidant an embregerezhioù. Gwerzhet ve deo kredou karbon pe kredi karbon, ma karit. E gise e c'hall un embregerez a gustum teurel gojou effet tigouer, prena digeti unan ennou hag a dalvez nonen CO daou diarbennet pe paket. E touez kevelerien raktresou ekotri e kaver remez kareal, i meriz, an embregerez o Robert ar mengleuz e Gronvel e aocho an arvor, pe c'hoaz H&M, Coca-Cola, Engie, Société Générale, pe BNP Paribas. Enol, pem den varnugen a oa implijet gant ekotri e daouvil pe var varnugen, hag etap pe e chifr gwerzhet betek pe var pik 1 million a euroioù. Kazetenerion a kazetenerezet splan zo bedi pourmen i kwedao Eco-Tree hag dor an val, e ben de tchetchen brao en trao hag ar skeudeneu kehenteng un embregerer la retem. Non, a c'hajo on eus gwelet neuze louerget e leruen e plougernevel faouet ple ploure, a zo ane lienadoù gwez roussinek yaouank pe rezineux e galek, ma karit. Pell emeur diouz ar c'hoajoù gwez dilaouet ker a koz ave laket varvel gant ar gompagnonez en e bruderez. Plant a gwez ne ket dataou un dra vat evit ar vevliez seurtet, hervez ur studiadenn nevez embannet a meneget gant reporter, dreist pa ve anv da grouiñ c'hoad diwar manbet. A gwasoc'h an dra ma ve plantet gwez roussinek. A reze n'int ket ken pinvilig a fet bevliez seurtet hag a c'hoadeier gwez dilaouek gant liez pesadou. Ha n'eo ket echu an afer. En ur furchal on eus gwelet e vez plantet koajo gant ekotri war takadou natura daouvil, pe takadou natur interesant a fet ekologiez, loened a plant. Da larede, e teu lec'hioù leun a vevliez seurtet da vezañ baouroc'h. Asueriñ a ekotri ne zava ket koajoù war takadou klaset hag e klask kentor gwarezi an douarouse, me n'eo ket ar pezh a ziskouez on enklask. Hag evit echuiñ en ora e red lar, e vez chikouret kalz an embregerezman gant Rannvro Breizh, enol ez eus beroet ouzhpenn 200 000 € evit eiz raktrez planta koajoù, hag ouzhpenn 140 000 € evit lakaat Eco-Tree da greski. Ha ma karot meus ut vat gouiot tiror ar an afer se e c'hallet lenn ur penad aber ar splan putch org. Medam de genderel bremañ gant neventieu war al ur penad neuve ar al zou de lenn ar ou lerien Juliette, pastiezenneu iod ve reit d'un dud o chom ar dro d'ur greizenneu nukleel. I brer un draseuz inifi e un diou-bon un armevour hag en esir a brecht e pen ar bed anon ve reit pastiezenneu iod d'un dud la ratem hiror. Ya, setu, ar pezh a zo neve oar va an afermañ hag ebet astennet an dachenn surentez da 5 kilometrad e l'er 10 kilometrad. Da larede bremañ voret pastiennoù neuze iod d'an anezidi o chom dindan ar perimet se. Herwe ar stad n'eo ket abalamour ma ve muioc'h ar risklou e bechanchet an traoù me kentor un doare da vezañ suroc'h. Padal red e gouzout ar perimet se a chom pevar gwech bienoc'h evit an hini laket tro-dro da uzennoù nukleel gal hag ugen gwech bienoc'h evit ar re e bro Belgia. Neuze muioc'h zo da lenn war on lec'hienn splank pik org.
Ur zel war lizer ke Lois Plan gant Juliette Cabasso-Roger. Allez, dame de Genderel, neus Juliette Cabasso-Roger, bedouer bet de glar neventiyev a bep sort dame de deurel ur sel utch aral neus un ur mizement. Ge petra vo kroget. Gant a lezen newe be votet dans naontek a visc'hwevrer evel just, neuze a lezen hincha a labour-douar pe la loi d'orientation agricole, ma karit. Mon ara a lezenze var gil da gamver entre skem agroekologel, la kadaraio ar velestradurez a veza simplor, a ne vo keken ur feladen ma ve taget ouzan en-dro, hep c'hoant, ar pezh a dalv da skouer e vo daou proui e be saotret ur ster a ratosker, evit ma efe kastizet un atant. A skarzet eie, palioù en hiver a diez ferm bio. An dra bena ave laket varvel gant a lazenze memestra e ne vo ket moyen mont vargil gant souvereniez ar boued. Da larede e c'haller tremen dre d'ar musilioù en-dro, dre stol gant ar pesticidou, ma ave arguzenet e ve pouezus kenan evit ar vro. Neuze e galeg e vegre de ze ar souveraineté alimentaire. Red e vo bremañ da c'huzul bon reizel, re e alidi var a lezenze. Ma, tag ve konzet eve hag arsenik ben deur biskoartumentaral. Ya e mezanje neuze liger atlantel ur gumun a zo da anterkant kilometrad e kornog da honet, ema an embregerez es a lande o terimein a baoe 1930 a pevar ugen. Adrugarez d'un diferat prefet bedemornet d'an eunek a visc'hwevrer e c'haller gouzout e c'halfe beza saotrus ar vengleuze. Ur gwalz ar vout zo bedeno e mizeost daouvil pevar war nugen, a setu ar prefeti da zizolei e zeus kalzre a arsenik e dorioù ar vengleuz. Herve ar BRGM ema tout ar vroze saotret braz gant arsenik, neuze e rank ar vengleuz ober dielfenadurioù, ouzpen evit gouzout hag e teud avad ar saotradur deus e c'haober erechou. Mat, a mod aral dam beut hag Lyon, tcher barnet oe stourmer hag eno mesk ur studierez hag un naonet. Ya, an eiz denze a oa kemeret perzh en ur manifestadeg a enep danvechou satrus da viken, neuze polluant éternel e galek, tro-dro d'an embregerez Arkema e Oulien Pierre Benit, e miz meurs daouvil pevar war nugen. Barnen din bet evit beza laket ur gitroun pe ur bandrol, mat karit. Relaxet ou an bet gant an enzav kenta, hag ar vechman e vegoulennet e ve fegret etre pevar a c'hwer miz tout bar gant gourzez evit beza astrol gant ar c'hoant ober traoù mez lezen. An disor a vo d'ar pemzeg a vizme. Un drasero un tam ur sentiment ni ma ur farsaden moyen zo neuze tamalang d'an dut bout astrol gant ur c'hoant ober traoù mez lezen. Ya, setu. Waouh. C'est agréable. Rassemblement en vue de commettre des actes illégaux, egalek. Neket ur farsaden. Mat hag un affaire justice war neus geden embregerer primel gastronomie. Ya e mizeost daouvil tri war nugen e oa bet saotret ster pompankloat gant soud, a zo e pen ar bed, digimeret e bet gant strolad endro deus lez war an Brest ar c'hlemse, bet douget a enep d'an embregerez. Douget e bet neuze ar c'hlem gant kevredigez Force 5, ar gevredigez gweslet da warezi ar sterioù an AAPPMA, deus montroulez, a kumun plouganou. Gallout a rafe beasinet un emgleo justice al las boutin evit dibab peseurt musulioù a rankfe an embregerez lakad e plas, tol kastiz, labourioù evit kempen an traoù da skouer pe traoal. Jededonneuz ar gaou a gortoz a reomp da welet petra a vo skrivet en emglaouze, me manom ket a du e kasim an afer dirag ar justice, setu a velaret gant Philippe Braz, président an APPMA. Hag a bet achi vo yim ar zur roehon il er manetche ma dataou de an alang petra zinifien rase. Nan gwire a ba e penkentar bloa e be saotret tergwech roaon gant partikulennoù munut neuze ar PM daou pik pem. Gant erbreiz e be musuliet d'un er falawar e pad tri devez, fal e pad eunek devez a memez fal kenan d'ar pemzek a viz genver. Morse ne oa ket bet gwelet sur chifrou a baoe ma ve musuliet d'an er. Neuze don ara an darn vrasa deus ar saotradurze deus ar hiritan ne wel just, padal ne ket bet laket e plas musulioù ispicial er strejou.
A blamor de nistor zo da war eme West France. Var an diferat ben embornet e daouvil c'hwezek e ze skrivet e vez lakaet e plas musulioù surentez dagenver an PM dek, me pas ar PM daou pik pem, hag a zo a re dangerusoc'h evit ar yehed. Neuze, edon men da rempret gant ministrerez an ekologiez, hag ganto e belaret e vo reizet ar fazise gant ur sturiad Europa newe, a ben, daouvil c'hwer varnugen. Neuze, en ur c'hortoz, setu. Monsieur de Vadra rentra au concert aziarné à rubriquement à Roarves Nebel Doram, moyen zodor, mon de glachir or ma fotor, à jemer per même entabut foran, à chetu de hul une des bedractrices la kedarwel ge skipayad splan, dre voir Juliette Cabasso-Roger. Ya, krogom gant arzal morbien. Raktrese de adrana an tachenou labourdouar gumun evit hadurzia an tachenou revien perebel an eil douze gile. Ar pal e krouiti ferm un anvet, pedan ne beuta kaout an tachenou labouret gant ar mem ez den stok a stok. Setu ar pez avelaret gant a lezen. Goudare on mad adrugarez don enklask e seur trao un digare evit distruj kircher ak le jou evit brassad parkeier. Neuze, an enklask foran a zo digor, betek an dek a viz meurs. Ma dijore un enklask foran eve avait de rakleres ploneve porze e penerbut. Ya, betek an neiz varnugen a viz meurs, c'hoant en deus an EARL kolin eve fe reizet e attandi sevel mor, be brasset e kerveling, goulennet e oa be mont var brassat ur vech kenta e daouvil triwer, evit kaout ouspen 1000 pevarc'hant porel, nulet de bet an tre gant les varn roan da c'hwer varnugen a viz even daouvil nantek, a red e neuze d'an attend heuliar ar proses evit kaout un aote endro bremañ. Hag ur raktres aral avait asten un attend e l'an e beur. Ya, mem stra e aocho an arvor ar vechman, c'hoant deus an SCEA du Parc Fleur brassad e attend disavel mor lerriet e kergaf, evit kaout 1900 loen e ler 1000 Gal a rid reio hali betek an un varnugen a viz meurs. Hag avait des chiv, chetu ur raktres energier ur verman. Ya, ez an ganton e ni la gwilen, zeus be goulennet un naotre endro neuze gant an SAS landizet, evit zevel ur park tourioù avel. Digor an enklask foran betek a henta a viz ebrel. Ha ma karot bremañ poent lakaat ar goz ar deiater splan chetu un nebet darvoudeu velai un nebet kazetenerion a tud ur skipayat neuzen de fouetal bro un tammej a de bochtal devant net de vilet en dut. Ya, hag an em gao kenta en ora vo e brezonek just a war. De c'hell a raio ur stand kazetenerez Manon Denio e forum ar micherioù hag ar stumadurioù e brezonek a ozet gant stumdi a skol an emzao. Da c'hwer a viz meurs e vo hag e planvour morbien deus eneger betek pemer grezen seven naturel amzer newe. A da c'houde e vo tro Pierre-Yves Bulto kazetener splanier da vont da emgavioù meur a c'hazeteni e teurgn pe an assise du journalisme e galek makarit. Etre an eunek hag ar pevarzek a viz meurs e vo a kemer a raio pers en un eskem divarben ar strolajou kazetenerien. Hag ur brezegen vo ar razeteneng lerrial eur. Ya, ez an nazer neuze liga atlantel d'ar pevarzek a viz meurs, aozet e vo ur brezegen gant kevredigez les pieds dans le paf, Sami Archimède de Splan, Marianne Kerfriden de Splanier hag Anthony Torzek de Mediacité a eskemo divar ben ar sujet se. Hag nebeut devechou war l'er d'ar pevar varnugen a viz meurs e roan e vo skignet d'ar film Bejin Glaz, da c'houde eskemo Raphaël Giton neuze ezel de Splan gant an arvesterien, emgao da eizer anter e cinéma arvor e vin un neus vez aozet gant kevredigez ar studierien e skianchou politikel. Hag a da chiv vo Nolwenn Weiler Bonoreian. Ya, a ben fin ar miz d'an eiz varnugen a viz meurs e vediaoueg an eurion neuze da c'hwer ar noz evit lakad ar goz divar ben ar c'hlejou a penoz i deus enklasket var an temse. Mildrugere, Juliette Cabasso-Roger de vous be gunem penaos de bar bon abonnement
bar rubrikennement galederet mesudva de hadkawit rar un trau ars plan putsch org ar lerien yandikons d'archilawerian d'archilawerezet mesudva de moyens odormoned ar lerien splan putsch org habit julet de chiror ir bochat trau interessus bras zo benem bandet en o mesk penaos studiadeneu don ar un agro-industriaire ibrer aguilerio ar a leve. Merci bras d'or à tao Juliette, à betager mis de zonnet neuze. Merci bras, kenavo. Allez, jouer d'or.